Gamvâk haw thiltuak. Ziaktu Haokippa Mangneu BM. 2018 April tha khan ka khua ah upa mi panga Burma tawh gamgi lam ah gamvâk dingin a chia gua a. Ka pa le a pau a, ka pa'n le meithal a chawk thak pan pan ahi'n, ka pa chun le meithal kila thak pan pan chu a lopna le hi kawm di tin a va kuan a. Ka pa tawh mi paguk ahiu a, meithal chang leh a van mamaw di zosiau a suktup zaw phat uh chun Kiginni in a kuandok ua. Khuangkhai kiti khua khat zuan dingin bus ah a chiau a. A zing chu Pathian ni ahi ziakin ka pa'n Khuangkhai ah a lawite in in a lawite cheng chu a gikpi malam a. A zing, zingkhua hung vak phat in ka pa lawipa chule a pau in, ama chu tawh mi pasagi ahi tau a. A pasagi ua chu keng in giabûk sakna ding mun a zuan ua, ni tum ta vang ah keng in lam a zawt ua. Zangdung kiti khua khat a um a, zia khua tawlam ah chun a chia suk ua, guam len thim khat gei ah chu giabûk ding a sau a. Giabûk ding a sak zaw ua chu khua a thim gua ta, ziaphat ah chu a lak ua mi pakhat chu an hun dingin a nusia un, a dangsia chu sachâng dingin a pawt ngal zing ua. Ka pa hi mi fel tak leh mi zangkhai tak ahi ziak chun a lawite kiang ah chun, Kei Burma tawh gamgi lamkai ah khun va kichuang ka, a ti'n, a chang ah a chia suk a. A sachângna ding mun a tung phat ah chu a pangna ding a daw a, a daw zaw sachâng ah a kichut hun ah chun khua a thim tha ta. Ahinla tha a vak ziak ah chun khawthim le a bang nai pua. Ka pa'n le a pangna mual langkhat lamkai ah chu a vak et ahileh hampa sâng a sâng thei mun cham len thim a mu. A lungthim ah chun, Zia lak ah khu sazuk che nuam ten in a, a tia. Thip bek chan theikung khat a châng a. Ahinla bangma a chângdok pua. Nitâk dâk 10 ding vel ahi, meithal git a he. Ziaphat ah chu ka lawite hin sa man hi nau a ti'n, ama'n le giabûk lam a zuan a. Giabûk a tung phat ah chu a lawite zosia chule a la tung suk vek tau a. A lak ua mi khat chun sakhi khat a la man ma tak a. An a nêk zaw un, sa chu a sem ua, a kisak zaw zaw un jan a i mu tau a. A zing in a ngaina gual bawk in an hun din mi khat a kinusia kit ua, a dangsia chu a nopna lam chiat un sachâng dingin a pawtdok ua. Nitâk an nêk hun ding phat in giabûk lam a zuan vek ua. Kei ka pa chun sakhi khat a kâp a, zia ni chu vangpha ten hi ding ahiu a. A lawite haw chun le sa a man ua, zawng man lawi, sakhi man lawi a um sau sau ua. A sa matteu chu mun khat in a koikhawm ua, nitâk an a neu a. A nêk zaw zaw un sachâng a chia utna laite chia ah, a chia talo dite'n sa kimansate a la sem ding uh a kitiu a. Ahileh ka pa chun le a lawipa kiang ah chun, Ei tegel sachâng in chia hi ti, a ti'n a chiau a. A lawipa chu chik gei khat ahi a pangsak a. Ka pa chu theiga châng dingin a kisa. A pangna ding mun a daw a, lungmuang tak in sa chu a châng gel ua. Dâk 11 lam ahi ta, hinla husa git bangma a he kikei pua a. Zia nitâk chu full moon jan ahi'n, thavak dan dan chu ka pa'n a gen leh nop a nop tuak mai ahi. Dâk 11 leh kim tiang in le husa git bangma a he dik pua a. Zia nitâk chu ka pa chun lamdang a sa ma ma zing a, sazu tawi gitna tiang le het di a um pua. Ziaphat ah chu ka pa chun nop a sa bêk bêk ta pua, ahinla kuama kiang in le a gen dik pua. Ka pa hi gamvâk mun ahi, thepna jat jat a tuak sek ziak le hi deu ding ahi, lau bangma a nei kit pua. Thip bek a sa chu a châng a, ahileh dâk 12 a hung git phat ah chu a sachângna kiang ah guam len thim khat ah chu mi tui ah kizap hileh kilawm tak gual in a puak lem lum zing a. Ziaphat ah chu ka pa'n le bang mawngmawng ahi diam a ti'n, thingbâk len thim khat ah chu a lawn phei a, a vak et ahileh guam lailung tak ah chu Zomi kiti haw khu tui kizap in a puak lak lak zing a. Ziaphat ah chu ka pa'n le nop a sa pua, kin a kin in a giabûk lam uh a zuan zing a. A lungthim ah chu zia um ziak khu hi di kawm, tuni bangma husa ka hetlo chu ti'n a giabûk lam uh zot pum in a kigel a. Giabûk a tung in a lawite zosia le a la tung kim tau a. A tung tung ah chu a lawite chun, Thil gitna lam kha nang umna lam hilo maw? ti a dot uh ahileh ka pa'n le, Zia chan hi gam ka pawt ta, thil sitkhâk tampi ka nei ta, ahinla zia khel ah ka tizat leh ka lau di a um puai, a ti'n, a lawite kiang ah chu a thil mu leh a thil tuak a gen a. A umdan chu Zomi chu thavâk nuai ah full moon jan ah chu kisil dan ahi. Thithate hin nivâk sâng in thavâk nop a sak zawk uh hi ding dan ahi. Zia thunthu hi ka pa'n a tuak ka kiang ah a gen, ken ka hung zik sawn ahi ziak ah, ngaithatute â ding ah nop le nop lo mai thei in a, maleh a tak ah thiltung ahi ziak ah, a nop thei ding zawng ah ka thengdang lam thei ahi pua, la doi dan ahilo khâk ahi chun ei le hethiam un.